Mini concierto Sonido de mi Tierra llega a Villamella. Interpretan canciones clásicas del merengue, las cuales fueron dedicadas al fenecido intérprete del merengue, Johnny Ventura. Pero antes de ver esta historia, los invito a que cuando terminen de ver el video, me dejen un me gusta, comenten, compartan y por supuesto, suscríbase a mi canal de YouTube. Un fuerte aplauso para ellos. De verdad que sí, pues sigan disfrutando de este mini concierto. Ahora van a tocar el tema Marola. En Villamella, Santo Domingo Norte, el Ministerio de Cultura, en coordinación con la alcaldía de este municipio, realizaron un concierto popular con la banda de música de las escuelas libres de los frailes en el parque central de esta comunidad y en la cancha deportiva Mamá Tingó de Barrio Nuevo. La actividad fue encabezada por la ministra de Cultura, Carmen Heredia, la diputada Dulce Rojas, Eudis Moreta, director de Cultura de la Alcaldía de Santo Domingo Norte, el presidente de la Sala Capitular, Desiderio Muñoz, entre otros funcionarios. El concierto, denominado Sonidos de mi Tierra, interpretó notas clásicas del merengue y en el mismo se rindió un homenaje al fallecido merenguero Johnny Ventura. La orquesta es dirigida por el maestro Juan Caonabo Taveras. Estamos en el inicio de un programa de concierto, el cual se llama Sonidos de mi Tierra, para el cual yo quiero que ustedes disfruten, porque hemos montado un mini concierto de merengue para resaltar nuestra música y en homenaje al caballo mayor Johnny Ventura, para el cual pido un fuerte aplauso. La ministra de Cultura, señora Carmen Heredia, dijo que desde la institución dan apoyo a estas iniciativas, las cuales llevan cultura y entretenimiento en estos tiempos difíciles a la población. Maravilloso poder disfrutar de esta música, de que el pueblo se empodere de sus ritmos, es importante, sobre todo en estos momentos la diversión es sumamente importante y el apoyo de cultura siempre estará ahí presente. En el Ministerio de Cultura siempre va a haber estos espacios de apoyo. Es que lo han habido. Recuérdate que el año pasado hicimos 9 conciertos de Sinfonía Callejera, donde estuvimos de mano con muchos artistas en diferentes zonas de la ciudad de Santo Domingo. Ya el próximo domingo iniciamos de nuevo Sinfonía Callejera. Mientras Eudis Moreta, encargado de la Dirección de Cultura de la Alcaldía de Santo Domingo Norte, dijo que con esta actividad se busca llevar entretenimiento cultural a la comunidad de Villamella y otros sectores del municipio. Pues lo que buscamos con esta presentación de manera formal es que los niños, sobre todo la juventud, los adolescentes y algunos adultos, pues puedan ver que la música está al alcance de todo el que quiera hacer música. Y esto es traer entretenimiento, traer alegría. Y desde el Ministerio de Cultura, en combinación con el Ayuntamiento, se ha presentado en el día de hoy, en la comunidad del 10 y medio Barrio Nuevo, la banda musical callejera, que es una sinfónica,
unos niños con unos extraordinarios talentos, y la comunidad, por lo menos en Barrio Nuevo, ha sido su asistencia halagadora, bonita, masiva, y estamos aquí ahora en el Parque de Villamella también trayendo a estos jóvenes para que nos enseñen a nosotros los adultos los beneficios de lo que es la música, porque la música es alegría, la música es entretenimiento, la música es folclore, la música es vida. Informó que desde la alcaldía se trabaja para la formación de la banda de música municipal, con la cual se pretende despertar el talento de niños y jóvenes del municipio interesados en aprender a tocar un instrumento musical. Y desde el ayuntamiento, que también hemos procurado desde el ayuntamiento crear la banda. La ministra en la tarde de hoy se comprometió con nosotros en ayudarnos a formar la banda municipal de Santo Domingo Norte, y se lo agradecemos en el alma. Para el profesor José Luis Sosa, las autoridades tanto del Ministerio de Cultura y de la Alcaldía de Santo Domingo Norte, con la realización de este concierto, dieron lo que calificó un palo acechado, debido a que no planificaron la organización del evento con los hacedores locales de cultura. Yo entiendo que ellos debieron de conectarse con todos los hacedores de cultura, que son los que hacen para que esto sea algo fructífero. Esto no lo veo yo como una cosa bien hecha, bien organizada, sino que se han amarrado del ayuntamiento para decir que están haciendo algo por la cultura. Esto no, así no. Así Sí, no hay presencia real de un público. No, mira, porque, no me lo digan a mí que porque está el clima o la que sé yo qué. Esto debió estar repleto de estudiantes. El ministro de Educación, el ministro de Cultura y el ayuntamiento deben ponerse de acuerdo para poner una cosa consona. No hacer una cosa melaganariamente. Mira, ¿tú te crees que esos niños que están ahí participando se merecen que este público que está aquí, que está ausente, estén aquí? Explícame eso. Si hubiéramos estado conectados, la iglesia, los sectores culturales que están aquí vivos, esto estuviera aquí, me explico, de gente. Es una cuestión de ver más allá de la curva. Criticó que desde la alcaldía del municipio no se está trabajando en favor de la cultura de Villamella. En un reporte especial para Villainfo Digital, Freddy Báez.